Ұлттық банк 2014 жылы Бразилияда өтетін футболдан әлем чемпионатына арналған тиын шығарды. Бұл туралы Ұлттық банктің ұйымдастыру жұмыстары сыртқы және қоғамдық байланыстар департаменті хабарлап отыр. Тиын 925-ші сынамалы күмістен жасалған, оның салмағы 24 грамм, диаметрі 37 миллиметр, ділді 6000 данамен шығарылды. Алдыңғы бетінде Қазақстан Республикасының елтаңбасы бейнеленген, сол жағында 100 теңге жазбасы бар. Естелік тиындар республикамыздың бүкіл аумағында қабылдануы тиіс. Олар кәдесыйлық қорапқа салынған, тиынның нөмірленген сапа сертификаты да бар.